Rostom ken Andriali nga tangaal daw awatin nyo ti sakramento ti panagkalaysa agbalin nga na Kristyanuan daytoy panagdennayo pampanunutek tatay iyad adayom apon aggangganad kas ano nga makataray datoy nobya tata di pa'y makapagnan madanaganak no naggangganad kas ano pa nangitartaray tay tata dato yan di kalman sakbay ti ay kalkalpas launay ti ponpon ni kalugaran nyo laeng ti gabor rumrumwar pa laeng naggangganedan tata very memorable da ito yung kalaysayo Rostom ken Andriali gapota July 27, 2022 naggangganad kalati panunot tayo ka makancel amin yung schedule tata kasaryo nya hanyon to pulos nga malipatan datoy hanto pulos nga malipatan ti tattao datoy nga kalaysa ta right after gangganed adda pay la after shocks na tay parbangon kin tatta sumagmamano adda pay laeng adda kay dito nga agkalaysa nya kunukit kitaan tayo daytoy napasamak di kalman idi ag-evacuate tayo takuna tayo nga adda kwan ito'y nagpakadaya kami mga agkakabalay na pang kami met iji kamanggaan di ubbog makitam ti danag ti tonggal maysa dagiti igit ti baybay mantanas kada ko nagpapadaya uri dito'y nagpapadaya ta mapanta ko na dangarod nga adda threat na ti tsunami ngam kasin na po Dios awan met kumakitam di danag nya danag asi kakararag uray inya pamati na duma-duma pamati uray no inya ti kunana uray nga tanuhan nga makimismis ti unos ti panagbiag na dayta tao di nga klase ti gangganad talaga nga agkararag ka talaga nga awan mabalin tayo agkararag di jeri na tayo kada kayo Andriali ken Rostom sinubukan ti gangganad dayti kasaryaw nya before you pa ilang awatan kinitanan no natibker ti tunggal maysa kumakigtutak di malamjak pa unay sumsumrek dito'y simbaan ta di tay ammo ano at biglaan namanan adda kay ngagprak-practice ay ganaturan ada gito'y talaga mga sinubok mati gangganeden aday ti kalaysayo kaya ibagbaga na dito'y sapay kumaday ti panagkalaysayo uray kas ano nga kapigsa nga gangganed bagyo man yadadayom ti apo yadadayom apo yadadayo ti apo kasjay ko madata kapingot yu tatang agkalaysa ka agnanayon ko mga mayat ti kankin na mayat na nya natibker latta ko mga uray no umay ti anyaman nga panubok tarigagayan yu latta ti aginayat tarigagayan yu latta mapasanto dayta nga panagbalay giyo kanuman pa'y kunatayo nga idikalman talaga nga napabuungan tay amin inlaksid tayon di buteng umay kay laagkalay sa numampay adda pay laeng abuteng ta uray siya uray lumabas nga lugan nga dakkel drrr kunan ako apo dadtan sa manen kung kunak pay na tay parbangon tay naggangganedan tay agalas 13 ka jak nga naturugan dadtoyak baban agkudkod la di asok nga dakkel ada apo dadtan sa manen day panunot mo nga day kas lagangganed aminan kanuman pa'y nakastangan nasubukan dahi ti kalaysayo, tata aramidan tayo dahi ti kalaysa, nasubukan, kasjay ko mga agnanayon katibker, nya? Nga uray anyaman nga sakuna, anyaman nga panubok ti umay, sika natibker ko maday nga ayan-ayat. Awang ko mati atrasan na, gapota agin inayat kayo, agtinarabay kayo, gapota nasubukan. Kaanya ti rumbang nga aramidan nyo. Umuna, nalpas ti butengan ay karostom aramidem ang haan nga maulit na buteng ni Andriali nga anya buteng nahan nga gapo ti gangganed haan to ang agbuteng na pumanaw ka haan to ang dayta agdandanag nga pumanaw ka baka sabalit na panam haan to ko mga agdandanag nga daytay no agin nadayo kayo kakasla si kakararag ti uray lang nga gapota adda buteng na wenno kas jay kanyam Andriali no kumamo no daytay uray ko mano awan ni Rostom ka haan nga agdanag iso nagapota secure nga jiri nayo ti tunggal maysa ken naka intact nga uray na umay ti gangganad ti adu ti gangganad ti biag nga sumangbay ti agasawa gangganad ti third party gangganad ti textmate
gangganad ti problema, panubok, gangganad nga dagiti factor tapno pag sinaen da ikarak na dayjay panaginayat yo kada tatakuma da kayo karigatan nyo nga agbalin nga natibker. Han ikarigatan nyo nga pagbalinan nga dayta ayan ayat yo ke awan ti kabuteng na awan inatrasan gapota agin inayat agrinespeto kayo. Maikadwa anya ti rumbang nga armasyo nukas ano kapingat di kararag yo di naglualo kay mula di walang dagang ganad. Rustom nagkararag kayo di agang ganadaan. Ay si pupuyat kay samot ti bannog yung nga nangururay tagang ganun. Diya kung makararag tayo di kalman nga intero nga sa nga lubunga ay ti ayan ti region tayo ka kas diya kung makanayon ti kapingat yo nga aglualo. Nga day tay kasla ti kararag tayo ka day tay kasla awan to ti bigaten day tay nakapaspasnek nga kararag ta haan lang agaputi buteng no di jay talekkin ni Apo Diyosen nga isolaeng tinamnamayo. Iso nga dayta panagasawa yo tapno agbalin nga natibker ibilang yo nga ni Apo Dios laeng tinamnamayo tapno natibker daytoy nga ayan ayat yo. Ibilang yo nga ni Apo Dios ti kangrunaan isuna ti akin iggen ti amin. Kadi di kararag tay di kalman ka Apo si kati ahari ti langit ken daga si kati nangaramid ti langit ken daga aywanan na kami pagtalnaem ti lubong pag kasjay ko mga kanayon ti kararag yo. Tapno haan nga abaken ti anyaman nga gangganed, haan nga abaken ti anyaman nga panubok, haan nga abaken ti anyaman nga pakariribukan. Iso nga ipaganetget ko kada kayo agkararag kayo kasla daytay kararag nga daytay kasla ko madinapasamag di kalman tay nakapudpud no akararag nya no malasatan nyo daytoy kasla tatta umay tulatta ti ginawa no si kakararag kayo akanayon addan tulatta namay nga ited ti Dios no si kakararag kayo akan kanayon kabaelan nyo nga dungparen kabaelan nyo nga sarangeten dagiti anyaman nga panubok iti biag da kayo met nga parents dagitoy parents da naganak manganak alano kas ano ti kararag tay di kalman ulit kas di kumamot ti kanayon apan ay kararag dagitoy nga anak tayo kasi kumamot ti kapinget tayo nga mangikararag tapno agbalin nga nasagraduan nasantuan agbalin nga pagtuladan daytoy nga pamilya iti na Christianwan nga gimong tayo. Ala kada kayo Rustom ken Andreali sapay kumata ti Dios ti mangtarabay kada kayo. Haang kay nga umibat ken kuana oray kas ano ti kaado ti problema haang kay nga umibat ken kuana hangen nyo nga panawan haan na kayo met nga baybayan.